Maman, Oui, mon cœur. vraiment là, je suis très malade. Il faut que tu me fasses quelque chose. C'est vrai que tu as un teint un peu pâle. Tu as de la fièvre? Ouais, tu sais ce qu'on va faire? Va t'allonger. Je vais te préparer un remède qui va te faire du bien. Là, ma fille, elle est malade. Je vais lui préparer une baume. Venez avec moi, je vous montre. Alors, ce que je vais faire, je vais d'abord faire fondre ma cire d'abeille. Ouais. 5 grammes. Et une fois que ma cire sera fondue, je vais rajouter 25 centilitres d'huile d'olive. Une fois que ton mélange est bien homogène et qu'il est un peu froid, tu vas rajouter donc tout simplement tes huiles essentielles. Donc 10 gouttes d'huile essentielle d'Eucalyptus radiata, 10 gouttes d'huile essentielle de Newly, 10 gouttes d'huile essentielle de Ravinskara et 5 gouttes d'essentiel de menthe poivrée et de la vitamine E pour la conservation. Voilà mon cœur. Merci, regarde, maman. c'est une baume, donc tu vas l'appliquer ici pour dégager les bronches. Ok. Si tu as mal à la tête, tu vas un petit peu appliquer ici pareil. Si tu as le nez enrhumé, tu n'hésites pas. Et le soir, avant de te coucher, tu vas frictionner la plante de tes pieds avec une noisette. Ok. D'accord? Attention, contre-indication, femme enceinte, les tout petits bouts de chou et les enfants et les personnes bien sûr épileptiques et asthmatiques. Ok.